У вашего отца было большое сердце. Сын папам жүрегі сыймайма. Жүрегіңіз қайда? Міне менің жүрегім. Мама айтып берем. Ана жақта көзіңізге шөп салып жүр екен деймін. Қой айтпа. Я не көмек керек. Таза шума керек сізге. Не тұрмай жатыр. Не учитель я. Ең құрғанда бандит болмайсың ба? Мен ауылда бандитпін ғой. Стоять! Проблемы с полицией. Полиция уже здесь. Ахмет анау кіне. Жоқ. Ну че? Саған бір аманатым бар. Кезеген аманатыңыз орындайым. Айтыңызшы тек. Мен анамынау бөк бөтетін болсам, нағима еңгенді әменгерлікпен үйленіп ал жарай ма? Басын сима. Аманат емес, қиянат қом нау. Че да түр таныс еші мынаныңшы? Осын бір жатайшы. Балар, ежелгі малдар. Он там, он повыше. Но казыргі малдар. Вот увидите, все будет хорошо. Вы будете счастливы вместе. Рахмет.